mida vittu sa sellest oma käe peale kirjutasid? Kas ma helistan Zelenski ja ütlen, nagu meil on kõige suurem probleem kaitseväest. Ette näidata sulle, kuidas pissuaari sittuda või? Ma hakkan fucking varsti igistama siin teda täiesti potsis. Mida vittu ma loen? Kutsume lavale Puntso, Hendrik Puntso! Tere õhtust, Tartu! Teeme ühe suure aplausi Sten-Erik Allikale. No nii, raisk, kuulab siia nüüd. Veebel Puntso, mina. Lõpeta. Ei säbele. Roger käskis öelda seda. Kes oleks õigem mees viima läbi reservväelaste lugusid kui tüüp, kes ei ole ise päriselt käinud kaitseväes? Kui aus olla, siis kõik, kes me siiamaani laval oleme, me pole käinud kaitseväes. Sten käis, aga ta käis NSV omasse ei lähe arvesse. Ilma pikema jututa meil ongi siin täna paneel, kes on käinud seal. Nii et ma arvan, et ongi aeg nad lavale kutsuda. Teie aplausi saatel lavale tulevad Roger Andre, Artur Rehi ja Rivo Roost. Päris sõjaväelased on nad. Tulge, tulge. Päris sõjaväelased on nad. Oh shit. Artur tuli oma kotiga. Rivo, aitäh, et tulla said. Reamehed, võtke vabalt. Istuge maa. Väga hea. Kus tuju on siis? Super. See vend, ma ei näinud, et sa need vuntsid tegid endale. Kes sa oled täna? Manzorro. Bonjour. Kes ta täna välja näeb, Artur? Blackface. Ameerika liitlasväed? Ta on natuke nagu vaata, tead kui on hästi soe ilm, on ju? Nii? Hästi palav. Ja siis tead tellid jäätist. Ja siis see nagu juba sulab kohe, vaata. Haige keha. Haige keha. Ja haige keha. 57-aastase mehe kohta. Tule päris hea. Selles täieliku Van Dammena. Aga ühesõnaga, mis siin täna toimuma hakkab, te olete saatnud meile terve hunniku lugusid, siis eeldatavalt kaitseväest. Ega me neid kõike täis ei ole läbi lugenud, et mis siin täpselt tulema saab. Senise, ütleme niimoodi, kogemuse põhjal on need rohkem siuksed, sital käimise lood või siis naril pihku panemise lood. Et väga palju see amploa nagu mujal ei lähe, ütleme niimoodi. Aga meie tänane ülesanne siis ongi võtta need lood ette ja otsida välja parim lugu, mis siis saab auhinnaks 100 eurot ja ühe kuiv toidupaki. Siin sees on pilaf, soolane kreeker, võileiva määre, sealja, miks Y-iga. Šokolaad, must tee sidrun, puuvilja marmelaadi komm, energiakeel virsik, kiilpiits, marakuja, see sõna, definitseeriv, salvrett. Nii et kui teil on hea lugu, siis te võite selle võita. Ilma pikema jututa, ma arvan, et täna me paneel hakkamegi pihta, mis siin tulemas on. Vaatame. Esimene lugu. Esimene on lühike lugu, ma panin kohe algusesse. Esimene nädal ajateenistuses. Staabikompanii sõdurid ei saanud sauna, sest keegi oli lava alla sittunud. No mis ma ütlesin? Täpselt see ongi. Tõmbame kohe edasi. See läks praegu liidriks kusjuures. Aga samas, kuidas ta seal nagu... Kas ta nagu kükitas seal nagu all peidus või? Või kas ta lasi nagu sealt lavalaudade vahel? Ma ei tea, sina ütle mulle, kas sa käisid ka saunas poistega? Ja ikka paar korda.
Aga need, seal oli alati nagu veits, et ma arvan, ma reaalselt käisin 2 või 3 korda. Need läksid alati vaata nii fulli kuidagi. See oli nagu teistsugune experience. Natuke. Aga mõtlen nende tüüpide, vaata, hästi palju on selliseid mehi, ja naisi tõenäoliselt, kes ei suuda kuskil mujal kui kodus sital käia. Mis sa nagu kaitseväest teed? See on suur probleem tegelikult. Sitalugude jaoks ongi meil ekspert Rivo Roos, daamid ja härrad. Las ma räägin, mul on üks lahingpaariline ja ta ei käinud sital kuskil nädal aega. Ja siis ma kujutisin ette, nagu ta keha on nagu nii palju sitta täis, vaata. Et kui ta saaks nagu päris sojas kuuli, ta oleks nagu liivakott, vaata. Ta oleks nagu sitakott, see kuul tuleks ja lihtsalt jääks tema sitta sisse, vaata, mis tal sees on. Ja vahepeal ma proovisin talle kõhtu lüüa ja ei tulnud välja. Isegi kodus ei saanud sittuda 2 päeva pärast, kui ta õppustelt tagasi koju tuli. Et jah, olge ettevaatlikud. Jah, aga see sitt võiks päästada elu ka tegelikult, nii et see on praktiline sitt. Mina ka esimene metsalaager, ma esimesed 4 päeva ei julgenud käia, vaata, sital. Siis ma sõin hästi palju neid, vaata, kreekereid, et nagu see on nagu punni ette endal. Ja. Need olid nii kuivad, mul oli nagu see, et see ei liigu kuhugi, vaata. See on punni ette on ja siis 4 päeva nagu suudan kinni, no tuju on nagu all fucked up, vaata. Nagu see junn hakkab rääkima suga. Sealt ongi see junni emoji tulnud. Ja ei, nagu reaalselt, see nagu, ta möllab su nagu mõistusega, vaata. Ja siis lõpuks oli, ma mäletan, ma olin mingi patrullis või midagi ja ma tunnen nagu, et nüüd tuleb. Et nüüd tulebki, mul ei olnud paberid kaasas, seda rulli, mitte midagi, vaata. Ja siis mul oli nagu nii see, et ma nagu üldse ei taha. Et mis ma tegin oli nagu see, et ma võtsin nagu kõvasti nagu vaata pükstes kinni. Ja siis ma nagu kummardasin vaata ette, niimoodi püksid oleks nagu perse pealt hästi vaata pingul. Ja siis ma lasin nagu korraks, vaata ma sain nagu perse augule puhkus anda, vaata. Siis püksid hoidsid junni kinni. Ja siis 5. päeval tuli nagu see kõik välja nii, et nagu holy fuck, nagu reaalselt ma see nagu väike sõdur, kelle ma sealt välja sittusin nagu reaalselt. See kraav, mille te just kaevasite, see oli kinni. Jah. Ei, see oli rets. Ei, väga äge. Ma ei tea, mehed ei saa metsas sittuda. Meil oli just probleem, et parakas kompani parameedik oli laisk ja parameedik on see, kes kaevab augu, kuhu siis mehed lähevad sitale ja mehed ei või suvalt igale poole. Oota, see on parameediku töö või? Kompani parameedik peab tegema seda kompanile kaevama augu, kus siis käiakse järjekorras koos. Parameedik / fekalist siis. Ja kui kogu kompani käib ühe augu peal ja parakas on laisk ja uute kaeva, siis lõpuks 3. päevaks on püramiid. Aga see ei või mujale minna, see on keelatud ja öösel kevadtormil meil jäätas. Nii, et oli jääpüramiid, mida kirkaga pärast lõhkuda. See on kunst. Ja siis oligi, pärast oligi poisid vaatama, kes kõige pikemal jõu saab ja... Vastlapäev on tulekul. Jah. Aga meil oli päriselt, meil oli üli hea näiteks need sita nagu potimeistrid on ju, meie nagu seal rühmituses. Ja seal oli nagu reaalselt niimoodi, meil oli nagu nii kurikuulus, üks tüüp tegi nagu oma kodus nagu prill-laua vaata puidust, nagu for real nagu hea prill-laua vaata. Nii et nagu ülemad ja kõik teadsid, et meil on see hea pott, kus käia. Ja siis nagu kõik käivad, vaata, sõidavad sinna meie sellele alale on ju. Ja siis meil nagu, mis need sanitarid tegid, olidki see, et nad ehitasid nagu selle päris poti, kus nagu meie rühmaliikmed käisid. Ja siis see nagu kamotati ja peideti ära. Ja siis oli nagu see puhver peldik. Et kui kuskil teiselt need tulid ja küsiti, kus teil see kemps on, siis me näitasime nagu tolle peale. Et siis teised käisid seal nagu... Siuksed skeemid. Väga põnev värk, väga põnev värk. On meil veel sita koha pealt midagi lisada? Oh my god, see tuleb ülipikk show. Aga ei, siin tuleb väga palju sita lugusi, et selles mõttes hoiame midagi edasi ka. Mulle lihtsalt meeldib, et Artur ütles jah sellele projektile, vaata, ta on siin nagu päris ekspert. Me sitast räägime ainult. Ma arvasin, et te tahate nagu mingit päris asja teada. Pea vastu. Järgmine ülesanne tähendab lugu, võib-olla ka ülesanne. Hea meelega oleksin kohal, aga teenistusülesanded vajavad täitmist. Siin on mingi vend on otse kuradi metsas saatnud. Oli üks poiss nimega reamees Sartok. Ta oli poiss Hiiumaalt ehk mandrihaigused olid tema immuunsüsteemile võõrad. Juhtus nii, et sai endale teenistuse jooksul kurgubakteri nimega Streptokok. Midagi siukest. Ning sellest hetkest hakkasime teda kutsuma Starcockiks. Okei. Kuid lõppude lõpuks Starcock nagu see ostrat.
Okay. Kuid lõppude lõpuks on ebaviisakas kellegi nime üle nalja teha. Seega tuli mõni muu alternatiiv hüüdnimi leida ning kiire lühendamise käigus tuntakse teda nüüdsest kui KPR peenis. Mis see KPR tähendaski? Kapral. Ma teadsin tegelikult. Hästi nagu kuidagi munni temaatiline, vaata. Poisil kurk valutas. Me oleme jäänud siia, jah. Tere, sai hellitavaid nagu hüüdnimesid ka veel, vaata. Ei, no sa ise oled reamees, aga tere, su munn on kapral, no. Seal oli mingisugune huvitav flirt all selle poisiga. Jah. Okei, ma ei tea, vaatame, mis edasi tuleb. Järgmine lugu. Aastal 1996, kui Kaitseväe juhataja oli Jott Kert, olid esimesed reservväelaste õppused Kuperjanovi pataljonis. Meid oli 10 meest, kes olid käinud ka Vene sõjaväes. Olime koos Kuperjanovi kordusõppuslastega. Õppus oli 5 päeva ja viimase päeva lõpus andsime vande Eesti Kaitseväele. Keegi meist 10 veiderdas kõvasti, küll ütles, et peab advokaadiga rääkima ja kas ikka võib 2 vannet anda, kui on Vene sõjaväes juba andnud ja nii edasi. Tere, kui sits peon sa oled, noh. Õppuse 4. päeval olime Sänna lauda juures. On see mingi kuulus koht, et me kõik peaksime teada või? Tead küll, Sänna lauda juures olime väiksel õppusel. Positsioonil ja 1 meist 10 jooksis Sönniku hoidlasse, kuhu vajus rinnuni sisse. Jälle sita lugu. Ta päästeti ja viidi pataljoni puhtaks rookimisse. Temal jäi vanne andmata. Tere, plaan õnnestus, noh. Kapral ja sulgudes on Jefreitor Kikas. Aga siin on nagu spiooni nimi on ka kirjas. Väga hea. Nimes on Treitor sees ka, vaata. Jefreitor. Võib-olla see ongi mingi vene referents. Sten, sul on mingit kommentaari? Tavariš general, Tafritov. Ma usun. Okei, mis meil on? Mis te arvate, kas siit võib mõni... Sten on nagu see tüüp, vaata, kes kui sa lähed kala püüdma, siis teisel pool jõge vahib vastu sulle, vaata. Kuule, mul on üks pikem lugu, Roger, tahad lugeda seda või? Sa ei jaksa või? No. Ma tahaks juua, jah. Sa juua. Võtta see number 3 lugu, vaata. Oh my god, see on tõesti pikk lugu. Skipime selle loo. Oh my god, sa ei... Ja see läheb... Aga mis see 3A ka veel on? Fanfiction läheb edasi. Ta kirjutas jah mingisuguse teise lõpu, vaata endale veel. Nii. Kui ma 10 aastat tagasi ajateenistusse läksin, olin oma eriära väljaõppes ainus naisterahvas. Paljud asjad olid väljakutsuvad, aga ausalt öeldes ei kuulnud nende hulka varajane ärkamine. Kell 6 üles, hommik võimlemine, päev käima ja edasi tegutsema. See on nagu mingi legit TikTok lihtsalt, mis ta kirjutas siia. Kell on 6. Üks päev minuga Kaitseväes. Ei olnudki midagi keerulist. Tegin meegi peale. Mingil veidral moel mõjus see rutiin isegi turvaliselt. No jah, sa pataljonis relvade keskel. Kuradi igal pool on patrull väljas. On tõesti turvaline. Teadsid täpselt, mis sind ees ootab. Siis tuli kapten... Võime öelda lihtsalt, jah? Ongi jah? Ja. Kapten Puntso. Tuli. Perekond on kohal. Kapten Puntso otsustas ühel hetkel, et tavaline hommikuvõimlemine on nõrkadele. Ühel hommikul kell 5:30 lendas uks lahti ja kostis käsklus, mis tekitas hetkega kollektiivse paanika. Lahing varustus selga 5 minutit. Puntso. Kui sa oled alles poolunes ja üritad samal ajal saapaid, rakmeid, kiivrit ja ülejäänud eluks vajalikku inventari õigesse kohta saada, siis 5 minutit tundub umbes sama realistlik kui maratoni läbimine kummikutega. Kus see kapten oli? Kus ta teenis? Oli, kui ma kupis käisin, siis nagu 5 minutit me saime hakkama küll või mis kuradi... Ei saanud asju selga, mis kuradi pelmeeni jutt see on. Igatahes.
mõni minut hiljem leidsin ennast täielikus lahingvarustuses mööda kasarmu ümbrust jooksmas. Ja siis algas päris lõbu. Jooksu pealt tuli võtta lahingpositsioone, otsida vastast, see on väga hea. Varjuda, liikuda, uuesti joosta, uuesti pikali visata ja pidevalt kuulata, kuidas iga tegevus aitab kaasa Eesti riigikaitsevõimele. Väga hariv, väga isamaaline, väga väsitav. Aga päeva tipphetk polnud veel saabunud. Pärast seda otsustati meile õpetada lähivõitlust, muuhulgas seda, kuidas tühjaks saanud automaadiga vastasel hambad välja lüüa ja vajadusel relvaga vastase ründevõime elimineerida. Nüüd mul tuleb meelde, see oli see räigelt suur tüüp. Ma lõika kindlalt välja, et ma tema nime ütlesin. See tuleb väga tuttavaks nüüd. Ja ühesõnaga, kõlab loogiliselt. Kuni hetkeni, mil saad teada, et enne ei pääse keegi kasarmusse ega hommikusöögile, kui polnud seda demonstreerinud kapten Puntso, kes oli umbes sama pikk kui lai. Ta päris, ta oli hiiglane inimene nagu. Ta oli kuredi, ta oligi lodi, Aga nagu musklis või? Ja, nagu siuke kapp, ma ei tea, ta oli riides selles mõttes, ta ei olnud nagu õlitatud ja värki. Okei. Kohe näha, et see pole käinud. Kuidas tal tonaalsus oli? Nii, sama pikk ja lai ja mõlemad mõõdud olid märkimisväärsed. Ülesanne oli lihtne. Karju võimalikult hirmuäratavalt ja jõuliselt. Tee lähivõitlusliigutused korrektselt. Veena Puntso, et oled valmis vastase hambad välja lööma. Kuidas see välja näeb? See on päris hea küll, jah. No ja siis kui hakkama saad ka, siis saad vangis istuda veits, et mundriga tüüpi ründasid. Ma ei tea, kas asi oli minu loomuses või selles, et olin 20-aastane. Oota, mul on uuesti see. Ma ei tea, kas asi oli minu loomuses. Või selles, et olin 20-aastane naisterahvas. Aga millegi pärast ei tulnud minus välja see metsik sõdalane, keda instruktorid ilmselt näha lootsid. Iga kord, kui pidin täiest kõrist röökima ja automaadiga kujuteldavat vastast ründama, tundsin end pigem nagu piinlikkust kogev koera kutsikas kui lahinguväljal hirm. Kuradi pikk lause oli see. Kapten olnud veendunud, mina ei olnud veenev ja üsna mitu korda saadeti mind rivi lõppu uut katset tegema. Tea, kus nagu väga hästi tulid, aga tule uuesti. See, kes jääbki selle Biffiga trillima, vaata. See režissöör, cut! Ei, kutid, teil tuli väga hästi välja, te mingi kuradi sööma, me siin vaatame preiliga üle asjad. Vaata, kui sa ründad mind. Haaramust. Tule löö mul oma suuga hambad välja. Aga midagi peab ütlema nende hommikute kasuks. See lugu läheb ikka veel edasi. Võtke väga rahulikult, me oleme alles kuradi esimese lõigu juures. Kui oled kell 5:30 hommikul täisvarustuses mööda kasarmut jooksnud, poris püherdanud ja seejärel püüdnud veenda endast 2 korda suuremat kaptenit, et oled surmavalt ohtlik, siis muutuvad paljud hilisemas elus ette tulevad probleemid kuidagi palju väiksemaks. Ja see on hommik, mida ma mäletan siiani. Tea, kui kapten teaks, kuidas ta puudutas seda noort hinge. Uskumatu, jah. Siukse kogemuse saab keruks ajaks siis. Ja päris haige. Aga tal oli küll mingi siuke enesekaitse see. Mina ei olnud tolles loengus. Kus sa olid siis? Ma ei mäleta, ma olin selles sanitari kursusel. Me vaatasime kuradi filme ja värki. Sanitar, parameedikuks õppisid, kuidas auku kaevata? Kusjuures ei pidanud, mind edutati nagu kohe. Nii et kui augu kaemuseks läks, siis ma olin juba pool jaoülem ja siis mu jaoülem sai vigastada ja siis ma olin lihtsalt meeskonna ülem. Ja siis läksin reservi ameti peal, mida ma nagu ei teinud korda ka teenistuses. Mis amet see oli? Sihtur. Ainult 1 H-täht on seal üle liia. Jah? Ma sihtisin üli hästi. Meil oli kõige kiirem relv. Okei. Aga mis teie need ametinimetused on? Ma olen kompaniülema side. Side? Side ja mitte füüsiline side tema peal, vaid kommunikatsioon. Ma mõtlesin nagu pesukaitse või midagi. Kompaniülema pesukaitse, jah. Väga huvitav, üks vend vastutab. Rehi sealt teljad.
jah, ja Roost, reamees. Ma olin siis laadur sihturile muidugi, tankitõrjakompaniis ja Spike Keller, teate, eks ole, poisid. Jah, aitäh. Ja see oli jah, ma olin sihturile laadur, jah. jah. Suurepärane. Hea mees või reamees? Väga hea. Tõstis hästi nüüd. Jah. Kuule, järgmine lugu meil on nüüd niimoodi. Kas meil on liider ka praegu või ei hakka üldse valima isegi või? Mis me arvame? Sten, oled meiega? Jaa, väga hea on. Väga hea. Väga hea on. Aga lähme edasi, ka järgmine lugu on selles mõttes huvitav, et siin on kirss ka pandud, kes teab siis Puntsomaanias. Kirss tähendab seda, et inimene on valmis rääkima meiega sellel teemal. Kui see on hea lugu, siis me teeme seda. Lugu ise siis kannab nime, üllatus, Tuumajunn. Kõige venelasema välimusega venelane tegi terve poti sitaseks. Ülevalt alla. Kuidas siis? Terve valamu, pruun, lisaks prilllauale, aga sellest, et tema seda tegi, ei teadnud keegi. Pärast intsidenti, mis avastati vahetult enne öörahu, äratati kõik üles ning trillseersant kõndis edasi tagasi koridoris ning rääkis, kuidas olukord on kriitiline. Ja jäle. Pandi püsti sitapatrull ehk relvadega mehed seisid vetsud ees ja kontrollisid potte pärast käiku. Hiljem tuvastati teo toimepanija ja temast sai kakamise legend. Mõtle, kui fucking nagu alfa sa pead olema. Yeah. Et nagu relvadega kontrollitakse, sul on see fuck it. Ma situn ikka täis selle poti. Seda küll, jah. Yeah. Vaat see on tema kunst lihtsalt. Jäi vahele, vaata. Ups. Ta tahtis vahele jääda. Ma ei tea, kas meil on küsida nagu sellelt inimeselt midagi veel või? No, tule näita, kuidas sa tegid seda. Ei tega ma ei tea. Ja kes sa oled? Tee häält, kui sa oled siin ruumis. Oh shit. Oh shit. Jaa, see olen mina. Kuule, aga ma ei tea, for fun. Lähme vaatama, mis siin toimub. No, muidugi mine. Ma arvan ka, et tõeline mees ei laseb ühe korra vett peale ja lihtsalt jalutab minema. Ei ole tema asi seal selle vetsuharjaga puhastada. Tuled siia Ma arvan, et Uno loob. Tule siia poole, tule. See on tõeline mees su jaoks. Tuuli Roosma segment, kus me istume siin lava ääre peal. Ongi niimoodi või? Väga hea. Tervist. Kuidas nimi? Siur. Siur. Mis oli sinu see... Nagu siuke hääl, vaata, mida sa metsas kuuled. Siur. Teil on suht sama soeng Roksiga. Siur. Mis su see amet oli seal? Mina olin parameedik. Ehk siis sina vastutasid selle eest, jah? Kuidas see kakamise legend siis? Ma ei saanud aru, kas see oli nagu positiivses võtmes või pigem nagu negatiivses? No, ma ütleks pigem negatiivses, et see oli võimas. Selles mõttes, et minu sõber, kes oli samuti parameedik, oli tollel õhtul, siis tal oli roll koristada seda vetsu. Ja tema käis seal ja ta tuli ekstra. Mina olin juba hambad pesnud voodis, eks ju, tuli ekstra mulle ütlema, et mees, tule vaata. Siis ma lähen ja vaatan. Türa. Mida sa nägid seal kirjeldamine? Sa räägid nii emotsionaalselt seda. See on kõige huvitavam sita lugu, mida ma kunagi kuulnud olen. Siit lähme hetkel reklaamipausile, aga olge meiega tagasi. Väga hea. Räägi, mis sa tundsid. Et no, ma ütlen, tõesti nüüd, kui te ütlete, et ma oleks võinud öelda Obama loo või Snaipri loo või mida iganes, eks ju, aga ei, ma panin ikkagi sita loo. Ja tõesti, ma ei tea, kas te olete kunagi näinud mingisse toisse või siuksesse ja näinud, et keegi on, mina olen, ma arvan, 3 korda elus näinud, kuidas prill laual on junn. Ei ole meil. Mitte 1, mitte 2, vaid mees on 3 korda näinud. See on sita ekspert. Nendes loodes hakkab nagu siuke ühine tüüp välja kujunema. Jah, aga mis selle siis nii eriliseks ikkagi tegi? Mulle meeldib, et meil ikka veel nagu asja tuumani jõudnud tegelikult. Mis oli ka selle nimi Tuumajunn, eks ole. Et kui sa peaksid kirjeldama seda, mis sa nägid seal? No kirjeldame, et kujuta ette, sa näed poti valam. Tavaliselt on valge.
eks ju. See ei olnud valge. On tõesti valge, olen näinud. See oli pruun. See oli, ma ei kujuta ette, mida ta söönud on. Et noh, siuke nagu kaetud, täiesti kaetud ja prill-laud samuti. Nagu mitte siis see esimene osa, eks ju, kui sa istud, aga ta pidi istuma kuidagi, noh, et niimoodi tagapool või kuidagi. Nagu, et tehnika oli juba nagu üle teistest. Ja ma arvan raudselt jah. Noh, et reamees ikka oskas. Aga mul on küsimus eksperdile, et kupis oli olukord, kus kõik kabiinid olid täis ja pärast alles leiti, kes tohutu karjumine vee peal lõugas, kõigi peal mehed olid rivis, kes sittus pissuaari. Et kui sa suudad mulle selgeks teha, kuidas see võimalik on ja võib-olla ette näidata. Võtame ikka enda kätte. Kus ette näidata sulle, kuidas pissuaari sittuda või? Ma ei usu, et ma suudan sulle demonstreerida seda, et meil ei ole... Sten saab oma käsi hoida nagu pissuaari. Jah. Selleks ta me ka... Sõra, ma tahan palgalisa saada. Aga ma eeldaks, et see on niimoodi, et sa oled nagu nurga all rohkem, vaata, et sa ei saa ometi potile istuda. Jaa. Okei. Sul peab olema nagu... See on nagu jah, sest et sul jäävad ju muu varustus jääb välja, ütleme niimoodi, eks ole. Et see on ometi asi. Kuule, aga tegelikult tundub isegi suht mugav, kui niimoodi mõelda, on ju? See on nagu siuke käigu pealt situmine. Et selles mõttes mugav, et situd pissuaari ja kused põrandale. Jah. Ei no selles mõttes, et olemas on ju põrandal on mitu auku, kuhu see vedelik ikkagi minna saab. Ei, kus kurat mina tean, kuidas see... Samal ajal saad relvaga ust ka katta, vaata. Nüüd me jõuame asja tuumani. Suurepärane. Kuule, aga aitäh sulle, ma arvan selle loo eest. Surume kätt ka, ma pole sita eksperdiga ennem näinud. Rääkinud niimoodi. Ja mul on tõesti uskumatu, et me teeme riigi raha eest seda. Selles mõttes, ma ei tea. Kuule, see läheb praegu kindlalt liidriks, olete nõus? Sita ekspert isiklikult käis laval rääkimas sellest. Ma arvan ka. Ütleme, siit on edasi raske on minna, aga proovime, vaatame, mis siit tulema hakkab. See oli omajagu aastaid tagasi. Pataljoni nime igaks juhuks jätan siin mainimata. Kes teab, see teab. Nimelt oli kahel kamraadil pataljonis igav hakanud ja tekkis huvi filmikunsti avastada. Kui minu rühm naases metsas, tuli meile siseinfo korruselt, et liikmel on mingisugune video ja paks pahandus majas. Video sisust ega seal pikka lugu ei olnud. See oli riili moodi vaatamine. Mulle meeldib see pinge praegu. Stsenaarium. Üks kamraad kuulis kapist kostuvaid hääli. Ta lähenes ettevaatlikult ja avas kapi ukse. Kapi ülemiselt riiulilt, aga vaatas talle vastu sealt rooja väljastuspiirkonna number 2 ja kellukesed. Pead vist lavale tagasi tulema. Võimalik, et seal oli ka midagi muud, kuid hetkel kahjuks või õnneks ei meenu. Pataljoni rivistusel seda videot minu mälu järgi igaks juhuks ülema poolt välja ei toodud, kuid populaarsust kogus antud videolooming üle riigi. Ahah, üks parimaid töid. Täiesti perses, okei, ma lähen juba kiirelt edasi, sest et siin on kõik on samad lood ja järgmine lugu hakkab niimoodi. Tehti meile WC-patrull. Ma ei lugenud neid läbi ennem nagu. Aga siin nagu, vaata ongi lihtsalt see, et aga kodus vist ei õpetatagi situma nagu. Ja sul pole kodus pissuaari ka vaata. Jah. Kus mina tean, kuidas see töötab? Tehki instruktsioon taas selle kohta, eks ole? Jah. Lihtsalt korda väljas. Mul öeldi, et siin ruumis situtakse. Oli nagu anum. Aga teeme selle ära siis, meil ei ole muud varianti. WC-patrull, sest keegi lasi potist mööda. Kutsuti kõik korrusele ja saime trillilt riielda. Keegi filmis ka seda ja sellest tuli pärast ka uudis. Mis uudis, nagu Sõduri lehes või mis see tähendab? Aga põmps tegime graafika ja kui keegi WC-s tuli, siis öeldi, kuhu kabiini minna võib. Sama teema. Kui said käidud, siis kontrolliti WC-pott üle ja kirjutati märkmikusse, kas käis mingis kabiinis ja kas oli kõik korras. Hea aega sisustada nii. Kogu lugu. Seal on vaata, kõik on nii nagu läbi mõeldud. Ma hakkasin ise ka mõtlema, et kui ma olin nagu ajateenistus, meil oli üks siuke tüüp, kes vaata värvis ennast musta kamoga nagu üleni mustaks, on ju. Siis pani kiivri pähe
ja oli alasti, vaata. Ja siis jooksis mööda nagu seda ruumi, nagu seda kuradi... Ja jooksis ringi, on ju, seal edasi-tagasi, siis läks duši alla ja siis pani nagu pihku, vaata, kiiver peas. Siis ta tahtis ära saada, vaata. Tal on nagu see, et ta nagu teeskles, et tal on midagi viga, vaata. Ta tegi nagu ennast junniks. Jah. Ma olen junn. Väga huvitav. Ja siis nagu vaata huugas niimoodi, on ju. Ja siis ühesõnaga, ja siis mis see tulemus oli selle kõige selle tagajärjel, vaata. Ta oli lihtsalt öeldigi, et oi mees, et sul ikka vist ei ole korras, vaata. Ja tal oli juba nagu see fuck ees on ära, vaata. Siis öeldi, et sa oled kuulipilduri abi. Lihtsalt oligi nagu, et fuck it. Aga ärasaamisest rääkides, Kuperjanovist said päriselt kunagi 2010 ja enne said 2 ajateenijat niimoodi ära. Ja pataljon sai uue nime omale selle järgi, et ühel pimedal ööl korrapide ja unega võideldes siis kuuleb madinat tagant, lennuvälja tagant otsast, kus on siis 2 pesumasinat, kus siis kõik pesevad oma riideid, keegi ei tohiks üleval olla. Läheb vaatab seal ja üks ajateenija on siis pesumasina peal ja teine ajateenija siis rautab teda tuimalt. Ja nad olid mõlemad mehed. Ja kuna sellel ajal juba oli meil Euroliit ja ei olnud selle vastu diskrimineerimist, siis mõlemad saadeti koju põhjendusele, et seksuaaltegevused on keelatud. Ja sellega ristiti Kuperjanov Vikerjanoviks. Ei, aga samas, on ju, sa ei jäta kunagi oma lahingpaarilist üksi. See oli väga õige käitumine. Happy Pride Month! Jah. Ja. Mees, mul on haigelt vaja pihku minna, vaata. Ma annan sulle ühe parema asja. Ma tulen sulle kaasa. Et see homo- ja heteropiir kaitseväes on suht nagu õrn. Mina ka, noh. Oled mõelnud asju, jah? Kuule, aga võta siit järgmine lugu, Rivo. Panin ühe väiksema sulle, et saad ennast soojaks lugeda. Number 6 siis. Ma ei käinud Eesti koolis. Ma õppisin, kuidas tekstida. Kui ma kolisin Eestis, hakkasin naisi sebima ja niimoodi ma oskan nüüd eesti keelt ka lugeda. Väike fakt. Olime telgis ja Veebel pistis pea telki ja küsis, kas keegi tahab mandariini. Keegi ei vastanud talle ning ta lihtsalt hakkas loopima meid nendega, et me võtaks. Ta viskas ka killustikuga, kui keegi magas metsas, kui ei tohtinud. Mandariiniga. Need on need suuremad kui apelsiinid, eks ole? Või väiksemad? Väiksemad, okei. Noh, nüüd on kõik selge. Võid järgmise ka võtta, see oli üks lugu midagi, kui te tea, oligi siuke väike mandariini lugu vahele. No, kui ma Ukrainas vabatahtlikuna missioonil olin... Oota, kas hakkasid ise rääkima või sa loed praegu? Jah, see oli järgmine lugu. Kahjuks ma ei ole veel jõudnud sinna maani, kus ma tahan ennast ohverdada, aga lähme edasi. Sain aru, et Ameerika sõdurid on maailma kõige veidramad. Noh, sa ei pea Ukrainasse minema, et teada seda, eks ole? Nad rääkisid mulle, kuidas Ameerika MRI, NATO pakid, olid tobacco kastmeid ja kuidas oleks meie motivatsioonile positiivselt mõjunud. Vaenase kaudse tule all rääkisid nad tsiklikasmest, tere mu eesti keel on nii putsis, vaata, kuradi tšillikasme, tere, fucking tšikli, tere, fucking hüppa kuradi motorata peale, kuradi, ma ei tea, kõik on tšigri-migri täna, ma ei tea enam. Kohe pidin mis tegema? Helistama Zelenskile, tere, see vend valetab, tere, kes see helistab Zelenskile? Tellime tobakot, fuck me. Kõne Zelenskile, mul on see tšikli kastet vaja. Tellima toba. Vaat, see on siin, mis on kirjas on. Aitäh. Seejärel, kui tuli oli läbi, läks ameerikane auku, kus plahvatus just toimus ja ütles mulle, et ta oli
liigikaudselt arvatanud, kust suunast meid tulistati. Ma hakkan fucking varsti higistama siin, tere täiesti potsis. Mõtle see vend annab sulle raadiost infot. Plahvatas! Plahvatus! Puts! Kust nad tulevad? Ma hakkan varsti higistama. Ja seal oli nagu mingi vastased GD tulid minu poole ja ma olin 2 GDs coming. Ja see oli raske aeg. Raadio ma ei ole sidemees, jah. No nii. Okei, ma ütlesin, oleksite võinud küsida, Venemaa on seal idas, siis hakkasid nad pakkuma. Me vajame liitlaste tanke ja õhuväge, et vaenlane hävitada. Siis saame küla puhastada, mille peale ma vastasin no shit. Meil oli need F-16 ja Abramsi tangid load otse meile selja. See on mingi kuradi Jason Statham film, mis siin praegu käib, täiesti potsis. See on minu kevadtorm. Kas meil on mingi teaosanitari, kes nagu Rivo kraadida saaks või midagi? Samal ööl põgenes 10 ameeriklast, jättas mind kaevikusse 1 juudiga ja oligi kogu lugu, kus see edasi läheb, äkki lõpeb sittumisega või midagi, aga siin ei ole midagi veel. Kes kirjutas seda? Ma tahan teada kohe. Kes see käis Ukrainas päriselt? Päriselt sa käisid või? Naabrimees sina või, kurat? Kas sa tahad, ma annan sulle mikrofoni ja kommenteerid seda või? Meil on mõned asjad siin vaja üle käia. Ütle lihtsalt seda, et mis seal valesti oli siis, millest me ilma jäime. Mina ka ei saa midagi aru, lihtsalt ütlen sulle. Panin selle kirja ka. Okei, kas ma saan korraks nagu tulla ja nagu õigesti seda lugeda, sest Okei, kas meil on mingid tüüpi, kes, no ma saan juba aru, et sa ei saa ka hakkama. Ei, ma tegin nalja tegelikult. Ja, ei, tule loe, teeme aplausi julgustuseks, tule istu siia, loe ette see, suurepärane. Proovime uuesti. Rivo, sina õpi. Tere kõigidele, mina olen naabrimees. Ühesõnaga, kui ma Ukrainas vabatahtlikuna missioonil olin, sain aru, et Ameerika sõdurid on maailma kõige veidramad. Ja, see oli õige. Nad räägisid mulle, kuidas Ameerika emariil on Tabasco. Aga seda ma ise nagu sassi panin. Tabasco kastmed ja kuidas see oleks meie motivatsioonile positiivseks mõjunud. Kas sa oled Rivo vend või? Väga hästi läheb, aga rahulikumalt natukene. Pane 0,9 kiiruseks. 0,9. Ehk siis vennad nagu vastase kautulajale rääkisid mulle, kuidas nagu Tabasco, nagu kaste oleks positiivselt meie motivatsioonile mõjutanud. Ja mis ma pidin tegema selle tõttu? Ma ei helistan Zelenski, ma ütlesin talle nagu, kas ma helistan Zelenski, ütlen, nagu meil on kõige suurem probleem kaitseväes. Tabasco on otsas, nagu ameeriklased vaata neid, nagu neil on Tabasco olemas, nagu jumala head vennad. Ja ülihea pull. Ja siis nagu oligi nii, et ameeriklane nagu lihtsalt nagu roomas meie august välja, läks sinna auku, kus just nagu sisselend oli, eks nagu pomm plahvatas ja ütles, ma tean täpselt, kus suunas nagu see nagu meid rünnatakse. Nagu ja ütles mulle, et nagu täpselt seal suunas, ma ütlesin talle, no fucking shit, nagu ma oleks võinud sulle kohe öelda, et Venemaa asub idal. Nagu, ja seetõttu ta ütles, et me vajame liitlaste tanki ja õõväge, et vaenlaste hävitada. Siis saame küla puhastada, mille peal ma vastasin, no shit, meil on neid F-16 ja Abramsi tankide laod otse meie selja taga, suitsetamas ja käske ootamas. Samal ööl põgenes 10 ameeriklas, jättes mind kaevikus 1 juudiga. Tere, ma ütlesin täpselt niimoodi. Rohkem aksenti oli juures. Mõnes kohas oli, väga hea, suurepärane. Mis su nimi on? Aitäh. Naabrimees. Naabrimees, väga hea. Ma tahtsin mikrit tegelikult. Aitäh. Suurepärane, teeme veel ühe aplausi. Tule siin Tartus on fun ikka, haige värk. Võib-olla Artur, sina saad järgmise loo äkki võtta, vaatame kas... Loe sama lugu veel kord. Jah, vaatame kas see ikka oli see lugu. Kui ma Ukrainas vabatahtlikuna mis... Samas kõlab nagu uus lugu küll.
Okei. Lugu number 7. Meil oli 11 kuu mees autojuht, reamees Vadim, nimi muudetud. Vadim oli keskmine umbkeelne Tapa elanik. Sellega seoses reaalselt kupis oli üks takoine vend, kelle nimi oli Kalev Tamm, umbvenelane, sõnaga eesti keelt rääkinud. Aga Vadim... Kui sa küsid ta nime, vaata, siis ta näitab lihtsalt dokumenti sulle, vaata. Ta ei oska ise ka hääldada. Kaljev. Tapa elanik, eks ole, kes rääkis täpselt 3 sõna eesti keelt. Mul on põlv, enam-vähem sellist tüüpi mees. Ja kui tulid 8 kuu mehed peale, siis toimus neil SPK lõpurännak kella 3 oosel, pandi tuletorje, haire, toole. Et davai, nüüd on aeg rännakule minna. Adinets, ju siis on tal nüüd uus nimi, Adinets ärkas üles ja mis oli tema esimene mõte? Bljääd, tahaks magada. Läks korrusele, võttis kaasa 2 tooli, ühe asetas maha, astus peale ja võttis teise katte ja lõi selle tuletõrje kella seina pealt nahui ja läks magama tagadi. Pärast tegevad küsisid, et MDV, sa külla sõber teed, ütles, mis ma ikka teen, mul oli uni. Ma ümardasin need uud ja täishäälikuteks nagu peab. Aga mees teadis, mis ta tahtis, vaata. Tal oli vaja magada. Magada tahtis, väga hea, mõni magamiseks vahele. Suurepärane. Jah, vaata, mõni lugu on siuke, et kuradi võtab põlve värisema. Võtan siis järgmise. Vaatame, mis siit tuleb. Ajateenistuses oli meil terve kompanii peale 1 tüdruk ja muidugi pakkus ta väga huvi paljudele poistele. Ka päris mitu poissi pakkusid talle endale huvi. Oho. Oma huvi näitamiseks saatis ta poistele Kaitseväe vetsudest nudesid ja pakkus ka SPK metsalaagris olles muid teenuseid. Pool muidu ütles keegi või? Mis see hind täpselt oli? Tule lavale! Ja räägi, mis seal toimus. Okei, nüüd mul hakkab nagu endal veits kahju, et kuradi piraat olen. Läbi sai lugu kõik või? Ei, üks lause on veel. Vaatame, mis siit tuleb. Kahjuks või õnneks ükski meie poiss temaga lõpuks kokku ei läinud, mis mõttes nagu ei abiellunud või? Ja ta lahkus ka varsti meie kompaniist kuhugi mojale teenima. Okei. Ülemad vist kuulsid sellest. Puntso võttis ära. Okei, aga nüüd oli vähemalt midagi muud. Kirsti siin kahjuks ei olnud, aga kas see oli sinu lugu muidu või? Ei olnud jah, lihtsalt kurb lugu. Lihtsalt ei meeldinud. Okei, aga kuule. Energia, järgmine lugu, meil on veel minna Tartu. Ajateenistuses olin autojuhi eriala kursusel. Mis mõttes see eelmine, et see Pihv pakkus teenuseid, aga keegi ei võtnud? Ma mõtlen seda hinda jälle 2 karpi tupsu või rotikas või mille eest nagu. Kuule, äkki saad minu postivahetuse võtta? Ma ei viitsi kell 4 öösel minna sinna. See oleks pidanud olema kõige efektiivsem kuradi jagu seal. Ja aga lõpuks mul nagu tundub, et keegi ei saanud siit ikkagi. See, kus nüüd on mingi see, et paneme telki ahju ka käima, et meil on ahi olemas juba, mis me siin. Küte on peal. Samas meil valiti, SPK ajal oli suht mongol rühm meil ja reaalselt valiti ka ametlikult suur tseremoonia, kõik valiti rühmalits välja. Oli üks kindel reamees. Ma neid termineid ei tea, aga mis see mongol tähendab täpselt? Sõdalane. Sõdur. Väga hea. Suurepärane. Kas meil on veel küsimusi selle loo kohta, mingi täpsustusi, ekspert Roost? Aga panime, kas ta nagu attachis mingisuguse selle pildi ka või niisama siin? Siin üks on tegelikult. On päriselt? Ei ole kahjuks. Ja, selles mõttes, kui ma kuulsin seda loo, ma olin kohe, kade, ma ütleks ausalt, sest kus oli süüke praua minu jaos. Ja minu praua seesent oli häbelik selles mõttes, et kui ma küsisin, kas ma võin sisse istuda, eks ole, ta ignoreeris mind ja see oli kõik, aga edu. Edus selle üritusega, mis te siin teete täna?
okei. Aga siis lähme järgmise loo juurde. Kõlab nagu plaan teile ka või? Väga hea. Nagu ma juba alustasin, ajateenistuses olin autojuhi eriala kursusel. Kursuse ajal oli meie ülemaks naisveebel, kes ka väga paljudele... See on sama lugu. Ma sain liiga hilja sellest aru. 10. lugu. Olin metsalaagris ja käes oli üks viimaseid päevi. Üks jaoliige ei pesnud ennast terve metsalaagri ja magas mu kõrval. Kuna ilmad olid soojad, otsustasin, et pigem magan õues telkmantli all. Öösel poolunes kuulen, kuidas vesi vastu telkmantlit kukub. Esimene mõte, et oi, vihma sajab. Aga ei. Keegi mu jaos läks öösel kusele ja ei märganud mu telkmantlit. Siiamaani ei tea, kes see oli. Väga hea, kuule, siinkohal piss, mullivesi. Väga hea, aga mõni kuselugu ka vahele selles mõttes. Samas nagu suht wild olla nagu seal vaikselt edasi, vaata. Sa oled nagu nii, sa tead, et ta oli nagu väga suures unevõlas. Aga sul hakkab järsku palju soojam. Soe telk aurab mul. Või see bibi. Ja mingi kuselõht tuleb ka, see on küll rõve, nagu hommikul ärkad selle peale. Lõõrid on lahti, no. Mina ei tea, no. Metsloomad hoiad eemale, sul on turvaline tegelikult olla. Jah. Sten, aga võtad järgmise. Davai. Tüüpi teada, et klaver on enda ees. Mul oli kaitseväes üks vene poiss, kes ei saanud eesti keelest ega ka vene keelest täpselt aru. Ükskord kadus tal katelok ära. Katelok. Me teeme niimoodi, et sa näitled seda, mida ma loen. Davai. No nii. Ükskord kadus tal kateloks ära. Pane see katelok ära nüüd. Kuhugi. Väga hea. Nii 6 aega hiljem avastas ta selle enda kapi põhjast. Seal sees oli mitu nädalat vana toit, mis mädanes korralikult. Härra otsustas seda siis pesema minna. Aga kuna tegu oli suhteliselt rumala poisiga, siis ta läks koristustarvete ruumi ja haaras sealt esimese harja, mis talle kätte sattus. Kahjuks ei lugenud ta seinal olevaid silte, sest hari, mille ta krabas, oli mõeldud sitapoti pesemiseks. Järgmisel päeval rääkis metsas meile kõigile, kuidas toit maitses ikka väga hästi. Tule, mis keeles ta rääkis huvitav, siis ta ei osanud vene keelt ega eesti keelt. Päris hea lugu. No, neid lihtsalt põsed punnised ja tegi niimoodi, vaata. Maits. Jah. Wild tüüp. Wild. Ja ikka lõppes sita looga kuidagi, ta jõudis sinna sita harjani jõudsime. Seda küll, jah. Kõik lood. Äkki järgmine, vaatame, mis järgmine on. Loodame, et mitte. Sita lugu. Minu ajateenistuse ajal oli mul rühmas paar saarlast. No nii, võid uuesti mängima hakata. Kellest üks oli otsustanud tervele rühmale teha villased sokid. Türa, küll te oskate. Normaalne tüüp, sõbralik, tuleb vastu, teeb kingitusi, muidugi saarlane. Oskavad kududa, see on kaduma läinud kunst, ma ütlen. 36 tüübile sokid. See on pühendumus. Läks natuke aega ja kõik said rühmas oma sokid kätte. Pärast linnaloalt tagasi tulekut. Kõikide villaste sokid olid tehtud tumedast värvidest, aga millegipärast oli sel saarlasel kuri plaan teha mulle villased sokid roosat värvi koos heledate värvidega ja roosade tuttidega. Minu meeleolu oli päris segaduses. See on ka vist venelane, mulle tundub. Teeme nii. Minu meeleolu oli päris segaduses. Aga ma võtsin seda asja naljana ja ei tea, mis ma sellele saarlasele teinud olin, aga
Neid kandsin ma üliharva. Nahhui. Siiamaani hoian neid alles, et tuletada meelde, mida ma enda rühmas läbi elasin. Aga vaata, see ongi see, et Eesti sõjavägi on selline, kus on kõige suurem trauma, mis sul on, et sa pidid roosasid sokki kandma. Ja, aga vaata, ta ütles, et ta pani need ainult paar korda jalga. No, et need olid mingid sellised special night'id. Ja siis ikka veel hoiab neid alles ja siis vahepeal meenutab. Ja kui see ei ole midagi muud, siis see on kõige armsam lugu, mis meile on tulnud. See on päris armas küll ja ma ei kujutaks ette, et keegi nagu päriselt viitsiks nagu nii palju sokke kududa. See on nagu kõige pikem pick-up line. Sa kood talle need roosad sokid. Yeah. Isegi ei kanna neid. Hei, sa meeldid mulle. No ja ma sain aru, ma sain roosad sokid. See oleks hea, kui see kuradi trukkimise lugu oleks järgmine olnud nüüd, vaata. Yeah. Mingil põhjusel olid minu sokid üle põlve. Üks veel. Okay. See on hästi kiire. Sõber rääkis, et ajateenistuses oli üks umbkeelne venelane, kes mitte midagi ei saanud aru ja siis metsas öises patrullis nägi karu ja hakkas eesti keelt rääkima. True story. Ei, vaata, see on täpselt samasugune lugu, kui et soomlane ja 2 longarat vähem hakkab jälle eesti keelt rääkima. Samamoodi. Aga kas metsloomine näeb tihti metsas? Kelle lugu see on? Rogeri või? See on minu lugu vist, jah? Ma kirjutasin ise kohe, ei tegelikult. Aga seal bitis oligi nii või? Ja, oli küll ja tõusis karu ja kiskmine. Jah, siin on kirjas, jah? Ja, see on vist isegi siin samas ruumis filmitud tegelikult, kui ma tegelikult ei võib-olla üle, aga ma see on nagu full circle moment. Full circle, jah. Vaata, mis sellest kõigest saanud on. Ja inimesed mäletavad ka, vaata, et see oli väga hea kuule. Ja kusjuures Kuureškin on nüüd massöör, õppis eesti keele ära, ma olen juures mitu korda käinud, uskumatu. Ei, päriselt ta on ülihea, nagu ta teeb Põhja-Tallinnas, kui te tahate. See on nagu uksest lähed sisse, siis on nagu juuksur, aga siis sa lähed seal nagu baarist veel uksest läbi ja siis seal kuskil taga oli. Ja aga päriselt ülihea, ta on nagu mingi kulturist ja värkid on päris tugev nüüd. Ja Roger rääkis, et ta jäi nagu magama sellel ajal, kui ta tegi. Ja siis, kui ta üles särkas, tal olid mingid õmblused siin neeru juures. Jah, hästi mugav oli. Aga muidu väga hea. Ei, aga sa oled kiitnud küll teda, jah. Nii, et ma usun, et see on päris hea. Võtad järgmise looga, mis sa arvad? No. Number 14. 14. Minu seiklus juhtus 2017 eelviimasel päeval enne reservi minekut Kallis Jõhvi linnakus, kuhu ma sattusin kogemata. Kuna arvasin komisjonis, et see on kusagil Kesk-Eestis, sulgudes klassikaline 3-line Lõuna-Eesti poiss, kes bussiga Tartust väljudes ei saanud aru, miks teda Moskva suunal veetakse. See võib päris naljakas olla küll, kui sa keerad selle sildi peale, kus on lihtsalt hea Peterburg mingi kuradi 300 kilti. Ma panin valesse kohta kirja. See oleks vaata see, mida nagu Vene armee võiks nagu nüüd neid tüngakõnesid, või no mitte tüngakõnesid, vaid vaata neid skämme teha, vaata. Paned su kuradi sinna rindele kirja, vaata. Anna oma kuradi koodid ja me tuleme järele sulle. Kõik algas hommikul, kus meie rühma aspirant veenis, et teeksin talle perimeetri metsas õppesõitu Mercedes GD-ga, sulgudes pidavat minema peale Kaitseväge autokooli ja tahtis veidi eelnevat kogemust saada. Mulle ta väitis, et kõik on lubatud. Mida vittu ma loen? Kõik on lubatud ja läbi räägitud. No see veits päästis ära. Lihtsalt mingi kuule, hei. Näita mulle selle GD-ga korra, kuidas see kuradi sõitmine käib, poiss. Ütleme nii, et kõik on lubatud. Kõik on lubatud. Sõitsime siis koos perimeetrile ja panin ta rooli. Kõik sujus ilusti ja mingi hetk ütlesin talle, et näitan, mida masin suudab. Okei, mida vittu? Jau. Las ma näitan sulle, mida see masin suudab. Tead lihtsalt mingi 120 aastat vana auto. Uus värv peal. Demonstreerisin selle masina lukustatavat tagumist diffrit. Tere, mida?
ja kõike muud lõbusat. Tere tüüp on full müügimees seal, vaata. Tähendab, kuradi, läheb meil igat pidi siin. Ütleme nii, et see differ on väga lukust lahti praegu. Üks hetk märkasime, et mingi masin tiirutab meie läheduses ja otsustasime minna tagasi kasarmu juurde. Tagasi jõudes oli kogu kompanii väljas rivis ja vaatas meie poole. Parkisime auto ära, teistele anti vabalt rivitult, siis saime aru, et midagi on väga pekkis. Tuli välja, et meid oli tagaotsitavaks kuulutatud, kuna keegi midagi ei teadnud. Linnaku siseselt otsiti masinatega ning väljaspool aeda oli ka politseile teavitatud, kuna arvati, et tegime väejooksu. Meil õnneks vedas ja midagi meiega ei tehtud, kuid oleks see olnud mõnel muul päeval, sulgudes mitte päev enne reservi, oleks lood olnud palju kehvemad. Sõbral pole minu teada siiani lube. Siit õpe oli siis, ma ütleks sinna. Ei tea, mis nad tegelesid rohkem selle kuradi diffridega seal. Sai praktikat rohkem kui... Ei käigud, saime selgeks, aga noh. Mulle tuli lihtsalt pähe siuke küsimus selle ajal, seal ei isegi mainitud seda sõna vist, aga ma ei tea, kus see tuli. Siuke asi on olemas nagu sõjaväepolitsei, eks ole? Jaa. Mis asi see on? Nad nagu mõõdavad tangi kiirust, vaata. Nii on nagu sakslased, võtame kuradi nicht so schnelle, bitte. Niimoodi näidatakse. Okei. Nad ongi niimoodi, kiirust võtavad ja muidu trahvi kirjutavad välja. Väga huvitav, et nad on nagu eraldi. Ja siis kui keegi läheb metsas punasega üle või midagi. Hei, Mäger, kus jooksed? Ei vaata, ise pole käinud lihtsalt, ma ei tea, selles mõttes. Jah. Sai läbi või? Jaa, see sai läbi. See sai läbi, jah? See sai läbi või? Kuidas meil tunne on? Paneme mõned veel või? Väga hea. Siin ongi väga palju ei ole minna. Siin oli 3 plaksutajat ja ülejäänud inimesed, kes olid nagu vittu küll. See on täpselt nagu kaitsevägi, kuradi nende 3 pärast me jäämegi siia. Väga hea. Proovime siis. Tavaline päev kasarmus. 2 reameest vaidlevad magalas. 1 reamees natukene tüsedam, teine hakkas gorilla hääli tegema. Rage bait eesmärgil tegema siis gorilla häälsi. 2 reamehele teadmata oli magala aken suunaga tumedanahaliste prantslaste poole avatud. Pataljon korrusele. Ehk siis see kirjutaja on rassist lihtsalt põhimõtteliselt. Ei juhtub siukseid asju ka. Väga huvitav, ja. Saigi läbi niimoodi või? See oli kõik, jah. Kurat, see oli kõige parim loo. Tehke häält, kes oli kõige parim loo, mis meil oli, ei olnud. Meil on see ChatGPT robot on meil välja arendamata. Me proovime, mu idee on see, et ma saaksin kõik 3 teha ja Steni ka veel, et meil ole vaja neid inimesi. Ainuke jama ongi see, et laadimispunkt on Tallinnas ja ta hakkab päris tühjaks jooksma. Ta on veits tühi praegu. Ja. Okei. Järgmine, vaatame, mis siit tuleb. Äkki on parem. Me kunagi ei tea. Võib-olla järgmine on see, eks ole. Mina ei ole alla andnud. Meil oli SPK ajal toas vend, kes kippus unes palju rääkima. Küll tuli kasarmus magades juttu nagu ma ei taha ahjuvalves olla, mine ise. Laulis Saaremaa valssi ja nii edasi. Kõige meeldejäävam on siiski üks esimesi kordi, kui ta jutustama hakkas ja me ei olnud toas veel sellest nii teadlikud. Umbes 11:30 öösel ta hirmunult suhteliselt valju häälega kostis. 2 meest on minu peal, tulge appi. Üheksateist 20-aastaseid poiss teades võite isegi arvata, mis reaktsioon sealt tuli. Kui sa pead olema vaikselt, aga lambist ütleb keegi, et mees on ta peal. Korrapidaja tegi meie tuppa päris mitu külastust sel ööl. Vaata, kuna ma ise ei ole käinud, siis see viimane lause kõlab nagu väga huvitavalt. Nagu. Ja ei pluss nagu see, kuidas sa ette ka lugesid. 2 meest on mu peal. Nagu Jüri Omenja laulu. Ei, korrapidaja käis kogu aeg ringi, vaatas, et kõik magaksid. Tal oli siuke ülesanne. Öösel pidid ka olema valves seal. Sa pidid tegema ettekande ka, tuli kolonel või major suvalisel hetkel sisse, siis sa pidid püsti kargama ja lugema, kes magab, kes ei maga, mis nimekiri, kus on. Sa pead teadma nagu kõik ja praegu hetkel Remm unes 67 sõdurit. Sa oled nagu niimoodi, vaata. Kõlab funnilt. Jaa.
ei, aga mul on kõige lähedam kogemus on see, et ma kunagi töötasin, kui ma olin 19, ma töötasin Tartu vanglas. Ja siis päriselt ka, ma olin valvur ja ma pidin tegema samamoodi öösel nagu silma peal hoidma vangidel. Ja siis pidid iga nagu tunni aja jooksul pead nendest akendest sisse vaatama, vaata. Ja siis teed allkirja, kõik korras, vaata. Ja siis midagi ägedat ei näinki tegelikult. Kõlas nagu siit tuleb mingi hea lugu. Aga oli nagu mõni tüüp nagu magas hästi nunnult ka? Oli küll, sest sa näed täpselt, vaata. Ja siis seal oli niimoodi, et eluaegsed vangid on enamasti toidujagajad, nagu nemad ärkavad hommikul üles, eks ole. Ja siis mina pidin neid minema nagu üles äratama hommikul, aga nendel oli nagu bioloogiline kell. Oli nii hea juba, sest nad olid nagu eluaeg vangis olnud, vaata. Isegi nad juba, kui ma nagu läksin sinna täpselt 6.00 või mis see kell oli, ma nägin, kuidas jalad tulid voodist välja, vaata, ma isegi ei teinud häält ja läksime toitu jagama. Hambaid ei pesnudki enne veel, lihtsalt otse voodist. What the fuck? Tööeetika on kõva, vaata. Jah. Ütleme niimoodi. Kuule, järgmine lugu. Kurat, ma tunnen, et siit äkki tuleb. Kas me oleme valmis järgmiseks looks, tõmbame energia ülesse? 2 meessu peal. Väga hea. Pane mingi tempokam beat seal taga, vaat sa nagu klimberdad meid siin tudule. Jah, uninen. Järgmise loo nimi on Salasõna. Olime Nursipalu metsade vahel Kuperiana või pataljoni jalaväekompanii koosseisus sügiseses metsalaagris. Nagu laagri püstitamise protseduur ette näeb, pannakse välja vaatluspostid ja patrullid. Ööpimeduse saabudes instrueeris kompanii ülemus kõiki üksusi. Öösel patrullis olles tuleb kindlaks teha, et iga isik, keda perimeetri ulatuses märkad, on meie oma mees. Selleks annan ma teile salasõna, mis saab täna öösel olema kimalane. Nii kui märkad hingelist, tuleb öelda seis, parool. Salasõna tuleb hoida saladuses ja seda kasutad vaid siis, kui küsitakse. Nii on ja ühtegi teistsugust juttu kuulda ei taha. Reamees Jallai Võrust oli maailma kõige ebakindlam inimene, keda ette kujutada võid. Ta oli kõht nagu keetmata spagett ning kui ta rääkis, siis ta pea hakkas küljelt küljele loksuma. Keel liigutas seda, vaata. Nagu hindu turumüüjal. Ta hääl värises ja ta kippus kokutama. Kell oli 3 ja Reamees Jallai saadeti patrulli. Juba ei läinud kaua, kui kõrvallaagri patrull leidis Reamees Jallai põlvini suhu vajununa ning karjus talle seis, parool! See peale ütles Jallai. Oota. Pani oma relva maha, kääris kohmakalt oma vasaku varruka ülesse, kuhu oli peale kirjutatud kimalane. Patrull uuris, mida vittu sa sellest oma käe peale kirjutasid? Jallai vastus oli kokutades ja kiivri loksudes. Poh, ma ei viitsi nii mõõtetult mõelda. See on päris rahv, kui üks sõna ei jää meeldena. Jah. See on see siuke tüüp, kui päriselt asjaks läheb, vaata, siis esimene bossa, mis te võtate peibutis bossa, siis ütlete, mis tal oli, Jalmar oli ta nimi või? Jallai. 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 Sallelalei. Ühesõnaga, ütled selle Jallaile, vaata, et ai, post on seal pool, vaata, et kuradi, pane see kuradi 80 meetri peale sinna, vaata. Ja siis, kui ta ära läheb, vaata, siis kuttidel on nagu see, davai, parkime kokku, et lähme järgmisele postile. Meil ei ole seda Jallaid vaja siia. Ma ei viitsi mõtetult mõelda. Ei, samas õige, vaata, aga Kuigi tegelikult vist pidi olema, just arutasime enne, nagu, et tegelikult pidi olema parool 2-osaline. Ahah, rääkige sellest lähemalt, nagu see vahest mul netis ka pakub ise neid, vaata. Sina ütled karu, mina ütlen püksid. Yeah. Karupüksid ja kui see... See ei saa olla nagu parool, karupüksid. Aha. Äkki see on nagu kimalane. Okei, et siin on nagu väike mõra sees selles loos. Siin loos nagu midagi ja nagu lonkab praegu. Okei. Kuule, mis meil praegu liider on üldse? Loen. Puntso. Mis asi? Puntso. See on teie kirjutatud lugu, see ei loe. Me peame tegema rahva hääletuse. Mina arvan, et praegu on äkki see sita lugu, sita ekspert, kes isiklikul laval, eks ole. Teeme aplausi, on ja? On see, ja? Või on kellelgi veel midagi pakkuda, mis võiks olla? Katelok. Okei, kes arvab, et Kateloki lugu?
ainult see, kes kirjutas. Okei, on veel mingeid pakkumisi? Aga kust sa tead, et mul 23 ka on? Mul ei ole tegelikult, jah. Paar tükki on küll veel tegelikult. Üks on isegi juures, kus on kirss kirjas. Kes loeb meist järgmise? Mis te arvate? Publik, keda te tahaksite, et loeks järgmise loo? Tere. Üks järgmine nimi, mis tuleb. Tule lavale, Üllar. Tead, Artur, äkki ma olengi sulle. Sul on siuke... Olen Üllar täna. Kirss on siin hea, kes ära tunneb, võib tulla pärast siia. Luko, eks luurekompanii autojuhi kursusel. Luko, tehke häält. Jaa, tehke häält. Nähtamatud vennad, väga raske oli neil. Luko autojuhi kursusel üks Sillamäelt pärit vene rahvusest poiss, that's the first, olemuselt veits orbik. Lühike ja väike, aga üli suure UFO peaga. Kuna tal oli ka selline keeruline vene nimi, siis kiirelt sai ta hüüdnimeks Chupa Chups. Tead seda vene lugu? Opa, Chupa Chups on mingi siuke lugu. Nagu väike altpeenik. Aga ülevalt hästi suur on ju. Wow. Igatahes autojuhi õppe algul ta puises eesti keeles väitis, et tal ei ole vaja seal klassides käia, kuna tal autokool juba läbitud. Diplom käes ja oleks ajaraisk. Ainult ARK-eksam läbimata. Õnneks / kahjuks see läbi ei läinud, sest aga talle tundide ajal paremat kasutas Kaitsevägi ju ei suudaks leida. Ja mingi hetk tunnis siis pandi meid neid liiklusteste lahendama ja lõpuks kuulutati välja tulemused. Kes palju punkte sai? Üllatus, üllatus. Chupa Chupsil oli saanud vaid paar punkti. Leitnant muidugi kohe oli, et mida vittu reamees. Kuidas see võimalik on? Pidi ju liiklus selga olema. Ega Chupa Chups mingi rohkemat ei oskagi öelda, kui et jäi mul see autokool oli Siljamäel. Sellest hetkest oli asi kõigile selge, et temaga läheb aega. Ülejäänud teenistus oli paberil küll autojuht, kuid laagritesse sõites maanteel vahetati ta alati kuulipilduriga, kellel load olid. Ei tea, kuidas tal nüüd lubadega, aga Kevadtormil oli küll veel jalamees. Jalavägi. Wow. Chupa Chups on väga hea hüüdnimi. Siuke catchy, jah? See on üli hea Chups. See on nagu midagi on. Ma ei tea. Chupa Chups. Aga siin oli kirss, ma väga tahaks näha Chupa Chupsi. Respekt. Ja. On load sul nüüd? Mina sain kuuga kätte. Sa ei olegi Chupa Chupsi, jah? Sorry, ma olen pettunud, aga... Ja sul on liiga väike pea, jah? Ma ei saa... Sa ei ole alt küll alt peenik, jah? Väga hea. Kas keegi saatis loo ja arvab, et mida me ei lugenud täna ette, et see oli ülihea ja peaks lugema või? Keegi ei usu ka enam, et ei, mul ei ole parem. Aga meil on üks väga väike lugu. Kohtusin 5 aastat tagasi Tumbleris ühe kutiga. Mul on see kohtingu loo oma on siia tulnud. Ja oota, Tumbleris. See on see, kus need gifid olid kunagi, mäletate neid? Kuidas seal saab kutiga kohtuda üldse? Tuli välja, et ta on väelane. Aga see on ka sõna või? Väelane, ma ei ole. Sõjakooli läinud, läbinud ja puha. Sain tihti peale vormis ja tema töö ajal munni pilte. Anyway, meist midagi ei saanud, aga munni piltide visuaale mäletan siiani. Elagu Eesti vormis mehed. Kurat, mulle meeldib. Ma vist tean, kelle lugu see on. On see siit või? Ei ole või? Kuidagi väga suured reaktsioonid tulid selle loo peale. Aga mulle meeldib, et mingi Pihv sai vaata selle kirja täna mult ka ja ma saadan e-maili välja, et saatke lugus ja mõtles, kurat, midagi mul peab olema. Ja siis tuli meelde, see üks tüüp, kellel oli kuradi
vorm seljas ja tema ristapildid, need ei lähe mult meelest. Haige värk. Ma ei tea, nüüd ongi jäänud üle ainult see osa, et põhimõtteliselt peame välja valima parima loo, kes täna võitis. Mis me arvame, mis see oli? Kõigepealt paneel, žürii. Ma arvan seal, kus oli see F-16, Abrams, Challenger 2, kuradi fucking... Seda küll, see ainuke lugu, mida me lugesime 2 või 3 korda täna. Seda küll, see on hea pakkumine. Artur, mis sinule jäi võib-olla hingelähedaseks tänasest episoodist? Härra Sari Sittur võib-olla. Sari Sittur, kas see oli see, kui ekspert tuli lavale või milline? Jah. Seesama. Ja, see Tuumajunn oli vist selle nimi, kui ma õigesti mäletan. Väga õige. Roger, kui sina lähed täna koju õhtul naise juurde, mida sa talle räägid sellest õhtust? Tööpäev nagu tööpäev ikka. Sorry, et nii hilja jõudsin. Tähtsaid asju oli teha. Ja asju, mul oli silli 6 time jälle. Aga mis lugu? Mis sa arvad? Mul on jube mälu, aga... Mis asi? Need on Tallinnaga 2 peale ja veel sitemad me rookisime välja põhimõtteliselt. Okei, tegelikult üks lugu oli veel vist. Mis seal oli veel? No see Chupa Chups on nagu naljakas, vaata, on ju, aga see oli nagu võib-olla oli... Oota, aga seal oli see mingi tüüp nagu selles mõttes, keda nagu kepiti kuradi masina peal persauku. See oligi Chupa Chups. Yeah. Chupsik. Chupa oli masin. Ja palju lakut, siis keskel on hea kriim. Kuule, siin on üks veel, number 18, loe see ka ära. See on Sten Eerikul oli kirjutatud seal. Mida vittu? Ja mine. Hakka lugema. Lihtsalt loe. Sten Eerikule hea lühike lugu. Ärkasin hommiku äratuse peale üles nagu ikka, tõused voodist püsti ja üle ruumi üks mongol seisab lihtsalt munn kõva. Äge. Punkt. Võidulugu olemas või? Seda, miks see mulle on hea lühike lugu? See on jah, mul nagu tuleb meelde nagu väga palju selliseid situatsioone, kus ma ise olen ka ärganud üles hommikul ja munn on kõva, et... Ja need on need iidsed mälestused. Jah. Sealt nõukogude... Ajast, millal sa olid alla 30. Ei, ma olen nii vana, et minu lapsepõlve pildid on koopamaalingud, see on tõsi, et see on... Aga mul tuli meelde, ma ei tea, kas see on nagu päris lugu, aga kui keegi on veel, ma ei tea, kupis meile räägiti kogu aeg seda, et vaata oli mingi, et vaata seal pataljonis nagu vaata oli relvaga nagu vaata nagu see valve, vaata nagu see patrull käis vaata ringi ja siis mingi kord nagu mingi tüüp oli patrullis olnud, vaata ja siis oli nagu, tal oli nagu tüdruksõber tulnud nagu aia taha ja siis ta nagu läbi aia keppis teda, vaata jäi kaamera pildile, on ju. Ja siis nagu ta sai 2, on ju, ta sai nagu noomituse, on ju, et nagu patrullis olles tegeled kõrvaliste asjadega. Ta võiks preemia saada. Aga ta sai ergutuse, sest tal oli relv kaelas. Nii et see nagu balance of plane oli see. See oli termokaamera ka veel minu arust. Ja lihtsalt full kuradi. Tule läbi aia, see on rock'n'roll nagu. Päris äge. Ei huvitav, sita lugus oli täna hästi palju. Vähem kui eile. Eile oli ainult nagu junn. Ma räägin, me peame panema sita lood. Sa pead selle nagu selle kamu asemel jää tegema siukse nagu pruunikama selle kõik. Kutsume selle tüübi kuradi tegema seda kujundust, vaata, kes see oli see... Lennuväljal jooksis või? See, kes maalis, vaata, selle poti nagu üleni sitaseks, vaata. Jah. Teeb lavale ka veid. Sita poti paneme siia keskele järgmine kord, jah. Jah, ja sa tuledki nagu junn välja, vaata. Nagu Super Mario see. Ja nagu niimoodi veega pritsib ja värk. Seen tulem välja, vaata. Nüüd Sten, vaata, pumpab selle kuradi sellega. Okei, aga nüüd küll hakkab see asi venima, et mis see võitja siis võiks olla? Mina ikkagi ütleksin, minu lemmik oli küll see sita Tuumajunn. Teeme aplausi, kui te arvate, et võidulugu on Tuumajunn. Jah. Siis teine variant on need, mis vennad roostid lugesid ette. Kas keegi arvab, et see lugu võitis? Tehke aplaus. No käige siis perse, okei.
Okei, kuule, siis on välja valitud tuumajunn, sina saad isiklikult tulla järgi, ühe toidupaki ja soti saad ka veel, nii et hea päev oli sulle, tasus minna sinna kaitseväkke, igast värke teha ja võid kohe siia tulla. Selline oli Puntsomaania, täna teeme veel suure aplausi meie paneelile. Rivo Roost, Artur Rehi, Roger Andre, pillimees Sten-Erik Anlikas, minu nimi oli Hendrik Puntso. Vaadake Puntsomaaniat ja hoidke kaitsetahe kõrgel. Järgmiste kordadeni.